Tydi Menter Môn ddim yn rhan o'r cyngor. Da ni wedi cychwyn cwmni creision. Mae gennym 4 swyddfa. Mae hwb mentergarwch. Be'n union mae pobl yn wybod am Menter Môn? Wel, dwi'n gobeithio gen bobl gwell syniad rwan o be mae Menter Môn yn wneud. Da ni'n gorff gwbl unigryw, da ni'n gwmni dielw sydd yn wneud â nifer fawr o gynlluniau fel maron di crybwyll. A mae yna werth yn bob un o'r cynlluniau yma, ond o'i gwneud nhw ei gilydd, mae modd gwneud mwy. Mae Morlais yn enghraifft o hyn. Yn ogystal â cynnyrchu unigryw gwyrdd, mae'n cynnig gwaith lleol a cyfleoedd i bobl ifanc, a thrwy hynny gwarchod yr iaith Gymraeg. Da ni wedi egluro be mae Menter Môn yn wneud, mae'n bwysig egluro pam da ni'n wneud o. Da ni'n gweld gwerth mewn adnoddau lleol, yr iaith Gymraeg, y llanw, treftadaeth. A da ni'n credu bod o'n bwysig gwarchod rhain, dathlu rhain, a'i defnyddio nhw er bydd cymunedau. Da ni'n credu yn creadigrwydd, syniadau ac egni pobl leol. Da ni'n credu bod gwerth mewn gwahaniaeth.